Celakalah orang yang hatinya atau akalnya dikuasai oleh nafsunya. Kerana akal dan hati yang dikuasai oleh syaitan akan menjadi keras, akan menjadi lalai, membina berbagai sifat-sifat jahat yang memenuhi aspek hati. Orang tersebut sangat sukar untuk beriman, apatah lagi beramal soleh, membuat kebaikan zahir dan batin yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Apapun keadaan hati yang tidak dikehendaki oleh Allah, sama ada keras, sama ada mati dan sebagainya. Obatnya yang utama yang telah Allah tunjukkan ialah zikrullah. Sebab itulah ayat-ayat Quran yang menyentuh tentang zikrullah memerintah supaya orang-orang beriman berzikrullah, menggalakkan orang-orang Islam berzikrullah. Ayat-ayat yang menjanjikan pahala dan kebaikan bagi orang-orang yang berzikrullah, amaran-amaran keras, akibat yang akan diterima oleh orang-orang yang tak mau berzikrullah. Tujuan utama ialah supaya orang-orang Islam jangan meninggalkan amalan zikrullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan hati orang-orang yang kafir. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Sesungguhnya orang-orang kafir itu bukanlah buta mata kepala, walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Mereka adalah buta hati yang di dada. Sekiranya orang kafir buta mata hati, memanglah munasabah. Apa yang tak munasabah ialah apabila seorang Muslim, seorang mukmin, hatinya mati seperti hati orang kafir. Tentulah sangat malang. Karena sepatutnya hati orang-orang mukmin hidup dan bercahaya. Tapi ternyata ada saja di kalangan umat Islam yang hatinya mati. Apabila hati mati, maka hati tak boleh digunakan untuk memahami apa juga kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Bila hati mati, maka hati juga disebut hati keras. Bila hati keras, tingkah laku akhlaknya juga keras. Tingkah laku tindakan yang keras. Ada tingkah laku yang salah, yang menyalahi ajaran Islam. Sebab itulah Rasulullah SAW disebutkan oleh Allah berhati lembut, bersikap lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Law kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min khawlik. Ya Muhammad, dengan rahmat iman dari Tuhanmu Allah, maka engkau berhati lembut dan bersikap lembut. Sekiranya engkau berhati keras, sekiranya engkau bersikap keras kerana hati keras, maka orang ramai akan lari daripada engkau.
Tidak ada manusia yang sudi untuk mengikut kau ya Muhammad. Law kunta faddan ghalidhal qalbi, kalau engkau bersikap keras, kasar, disebabkan keras hati, nescaya orang ramai lari daripada engkau, tidak mau menjadi umatnya ya Muhammad. Sudahlah hati mati, hati itu juga berkeadaan keras. Jadi hati tidak berfungsi, tidak mainkan peranan, tidak mampu untuk menerima, memahami kebenaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila berlaku pada diri seorang umat Nabi Muhammad atau seorang Islam, seorang Muslim, seorang mukmin, maka tentulah kehidupan orang tersebut menjadi seperti kehidupan orang kafir, dan besar kemungkinan lebih buruk lagi berbanding orang-orang kafir. Karena hati yang mati dan keras bermakna hati tersebut telah dikuasai, telah dipenuhi oleh unsur-unsur syaitaniyah. Bagaimana syaitan tidak boleh menerima kebaikan, maka begitulah hati yang keras, sikap yang keras, tidak mampu menerima kebaikan, kebenaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Islam bukan saja mengajarkan supaya beriman, beramal soleh, supaya hati tidak menjadi keras, mati dan keras, buta dan keras, dengan cara membanyakkan zikrullah. Karena zikrullah itulah yang mampu menghidupkan hati. Malahan menjadikan hati itu sebaik-baik hati. Bila hati terbentuk menjadi sebaik-baik hati, maka akan menghasilkan tindak balas pada perbuatan, pada percakapan yang baik semata-mata. Bagaimanapun, syaitan yang telah mengetahui peranan zikrullah dalam memperbaiki hati, melembutkan hati, menyedarkan hati, menghidupkan hati, memberi cahaya dalam hati, maka syaitan bersungguh-sungguh menghalang orang-orang yang beriman daripada berzikrullah, dan juga mengerjakan solat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasuddakum an zikrillah wa anis solah. Syaitan itu sentiasa menghalang kamu, hati kamu, perbuatan kamu dari zikrullah dan solat. Karena solat juga mengandungi amalan zikrullah. Seperti perintah Allah, Bismillahirrahmanirrahim, wa aqimis sholat li dzikri.
dirikanlah solat untuk mengingati aku. Karena kasarnya solat itu terbagi kepada dua. Perbuatan rukun kauli, rukun fi'li solat. Dan satu lagi aspek ialah ingat Allah di dalam solat. Sebab itulah syaitan memang telah berjanji, bersumpah kepada Allah akan menghalang anak-anak Adam an zikrillah wa anis solat, daripada melakukan zikrullah dan solat. Maka kita dapat tahu bila seorang Muslim, seorang mukmin yang tidak mau berzikrullah, malas berzikrullah, akhirnya juga susah mengerjakan solat, berarti orang tersebut telah dikuasai oleh hatinya oleh syaitan. Syaitan sudah berjaya menjauhkan orang tersebut daripada dua amalan zikrullah dan solat. Orang seperti ini perlu kepada pertolongan. Pertolongan orang-orang yang dipanggil ulama untuk membantu supaya orang tersebut kembali berzikrullah, kembali bersolat. Oleh kerana hati akan mati disebabkan tidak berzikir, dan hati yang tidak berzikir hakikatnya hati tersebut telah dikuasai oleh syaitan. Maka dengan sininya hati yang dikuasai oleh syaitan berarti dikuasai oleh nafsu. Rasulullah SAW menyebutkan, wawailun liman kana qalbuhu asirun li nafsihi. Celakalah orang yang hatinya atau akalnya dikuasai oleh nafsunya. Kerana akal dan hati yang dikuasai oleh syaitan akan menjadi keras, akan menjadi lalai, membina berbagai sifat-sifat jahat yang memenuhi aspek hati. Orang tersebut sangat sukar untuk beriman, apatah lagi beramal soleh, membuat kebaikan zahir dan batin yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun keadaan hati yang tidak dikehendaki oleh Allah, sama ada keras, sama ada mati dan sebagainya, obatnya yang utama yang telah Allah tunjukkan ialah zikrullah. Sebab itulah ayat-ayat Quran yang menyentuh tentang zikrullah memerintah supaya orang-orang beriman berzikrullah, menggalakkan orang-orang Islam berzikrullah. Ayat-ayat yang menjanjikan pahala dan kebaikan bagi orang-orang yang berzikrullah, amaran-amaran keras, akibat yang akan diterima oleh orang-orang yang tak mau berzikrullah. Tujuan utama ialah supaya orang-orang Islam
Jangan meninggalkan amalan zikrullah. Hendaklah orang-orang Islam sentiasa berzikrullah sepanjang masa, siang dan malam. Karena Allah memerintahkan kita, wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Ingatlah nama Tuhan kamu Allah sepanjang masa siang dan malam. Kita dapat melihat para sahabat di zaman Rasulullah sepanjang siang dan malam mereka berzikir, terus berzikir. Bismillahirrahmanirrahim. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi. Mereka itu menyebut, mengingat nama Tuhan mereka Allah sepanjang masa siang dan malam. Semakin banyak, semakin kekal zikrullah kita amalkan, maka kesannya di dalam hati kita semakin bertambah baik. Hati kita semakin sehat. Takdirnya hati kita mati boleh hidup. Takdirnya hati kita dalam kegelapan, Allah akan datangkan cahaya. Rasulullah SAW bersabda, Inna Allah la yandur ila suwarikum wa la ila a'malikum walakin yandur ila qulubikum. Rasulullah menegaskan bahawa hatilah satu-satunya tempat dalam kejadian manusia yang menjadi tumpuan perhatian Allah. Allah tidak menilai amalan kita semata-mata, akhlak kita semata-mata, keterampilan hidup kita semata-mata, tapi Allah sentiasa menilai hati. Bagaimanakah hati kita? Sekiranya hati kita hidup dan bercahaya, sekiranya hati kita terus berzikrullah, maka hati tersebut menjadi tumpuan Allah, disukai oleh Allah. Sehingga kita dapati dalam Quran, mereka yang tergolong dalam golongan muqarrabun, golongan orang-orang yang hampir kepada Allah, adalah terdiri daripada golongan ahlu zikri, ahlu zikir. Malahan ahlu zikri dianggap sebagai ahlullah, ahli Allah, keluarga Allah. Wa khasatuhu, orang-orang yang khusus di sisi Allah. Wa julasa'uhu, orang-orang yang sentiasa berdekatan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu beserta kamu dimanapun kamu berada. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa ji'na min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.